Aso kubwatu kwa wechifomu chechibasari chomochumbe bwensemo yebunge ya kitutu cha South nigo gwachakigwa litko lya lero aso mubaro omonene bwaborokiwa naboigo abaiboli orokana wesokia elio kwenyorera chifomu echo echirabe chikubakonya aso gwakana school fees yaborokiwa abara sensemo yechi secondary chi college naboigo chi university akorwa asensemo yebunge yo okwana nigo bagokera omorobiri yo naboigo kuiraneria omobunge Anthony Kibagendi mbyemono ase okubasira wetera chibasari ngambia mu basari kwa nkonyera abantu mwana nokolire college mbana chibuku nakwirimbia mu mwana nari ndakana nera kwa munkonyere kunya ko sabranya sako konya andi naye tucho kwacho mwana gumongine toko musika nenje no mongine ngusiko mwana gumongi wale ndi tangani kamsandu bongezi somo gano wetera se basari ya CDF Mugambi Kibagendi na chairperson ya CDF yule Alphonse amegali tanganya mega manene alafu pongezi sega sevendo bakolengia nche kurumyaga na konyekere ne basari asichintundu ibere chietire kurumyaga na boyo ga se familia ne abagondo nyuma banore basari igobono Mugambi okorere gasingia saye basari na bodo ni what fairness and when you apply na bagwana nyumba kana obere munganko nyorale wande ntubune bigoli bibike atoko mwashwanga ke mwako gocherji inde bakuru nageti ekurania andra gutuma andra karamaya. In terms of fairness Mugambi ga kokora mangana maya kurumaya ga in fact na gatomirwe abantu bagantumire go chimosocho twakabwatirie paseli paka mosocho ekara twagaikire mosocho twarwe chi form twarwora lakini abantu kwanyoranga echi akabwat usino bendera yale ngoro so bantu bakanyorira lakini moni go Mugambi buna koreta basali chi goja within our reach wetera asa abantu barange nanda abantu gotwa braille okonyoranga at least kero monto ngonyorale na chiba chinke lakini kero monto at least ngo benefit yale kurwara.